Dimapur Suzuki two wheeler showroom Purana Bazar te aji morning 1:25 AM nishina te chori hoishe. Kute chor manu gusi kena cash locker te 3 lakhs opor poisa chor kuri kena polai jaishe. Hornbill TV pra showroom laga accountant logote details loishe. IB report sabo reporter Kekriseno Keho logote. Hornbill TV te Dimapur Suzuki two wheeler showroom te ahina ase, aro bishi unfortunate ghatna ekta te aji morning 1:25 AM te ekta chori hoishe itu showroom te. Aro chori hua toh yate CCTV footage te bi olop capture kuribo parishe koishe. Itu cash counter te gushi kena chor tu cash counter te gushi kena a little more than 3 lakhs chor kuri dia la bi huni pa ase. To moikhan yate East Police Station pra police personnel khan bi ahine investigate kuri ase. Itu eklai nohoile bi forensic department pra hoile bi manu khan ahine fingerprints khan aro moikhan dikhi pa toh khun bi olop eneka glass bhanga time te hoishe niki, khun khan bi few drops eneka girai kena bi dikhi ase. To moikhan yate etia accountant ase, moikhan accountant lote kotha kuro. Acha, thank you for speaking to us. So what actually happened last night? Moikhan morning te aha time te 8:30 nishina te puncha time te toh etu happen kurina thakishe. Enai hoi jaise. Acha, acha. Kali morning, aji morning around 1:25 te, 10 minutes la bitor te etu chor na thakishe. Moikhan CC camera thaka toh na. To CC camera te toh plug toh tahan kiba ulai dina thakishe. To moikhan sob record toh pa nai. Alright. Okay. To moikhan apni khan itu dikhi pa toh itu cash counter bi bhangai kena rakhia la bi dikhi pa ase na. To itu toh apni khan la bhabna itu CCTV footage sa hisab hoile toh kineka dikhishe CCTV footage toh, how was the, itu capture kura toh kineka thakishe? Bahar para tai bitor te ahibole la etu dikhishe outside la, and then inside te cash la toh tai etu glass khan bhangi di na etu hoishe de cash counter la etu biya kuri di na cash tu loi loishe. How did the man look like? What was he masked or kineka thakishe? Mask tu thaka nai de, hoile chutu na camera bi iman clear thaka nai, to olop blur thakishe. Alright, to moikhan yate showroom te duita entrance ase na, front and back. To back pra ghusish na front pra ghusia la ase? Tai front pra ghusishe de. Front pra na, front. Hoi, hoi, hoi. To apni khan itu front to itu hobo na? Hoi, front tu etu ase. To tai camera pra to tai bahar to etu birai dikhi ase. And then etu back side pra jump kurina ena jaishe naki. To apni khan CCTV moikhan yate tahan ke mangya nishina CCTV footage khan hoile bi dekhai dibo. Aru etia enquiry ja ase. To apni khan to kinika ase? Apni bi being an accountant and working here, do you think that it would be someone you know or kinika? Eku naparo to, can't say. Alright, thank you so much for speaking to us. To etia moi yate khara kuria jaga to back door ase. Back door to yate shutter pra bon kuri diye tahan, showroom to bon hoile to. To main to itu saman chori kuria to kineka gushishe koile to moi etia jaine apni khan ke dekhai dibo. Tai window ra, window bhangai kene tai thik cash counter la opor laga stairs cholai kene ahia nishina dikhi pa ase. To cash counter to itu ase, etia forensic department khan ahi kene check kuri ase. Itu cash counter ase, cash counter te tahan yate glass khan bi, moi camera person ke ekbar dekhabi kobo, glass bhangai di kena, itu glass bhangai di kena, gushi kena, poisa utha laga ase. To moikhan age te apni khan ke dekhai thaka window bhangai kene gushia to tare upor te ase. Ekbar camera person ke ahibi kobo. Tare tu moi hat dekhai thaka jaga tare window bhangai kene gushia laga dikhi pa ase. To etu properly eneka execute kuri kene, plan kuri kene gushia nishina dikhi pa ase. Aro etia police department khan bi ahi kene check kuria, forensic department khan bi ahi kene pura eneka study kuri thaka nishina biswas ase. At the earliest kun ahi kene poisa khan hoile bi chor kurishe, etu la hoile bi duri loi kena yate tahan bi showroom ke bi aro wapas saman chori kura khan biswas ase, tahan etu bi wapas pai lobo. Aro glass tare window moikhan dekha nishina tahan bi etu khan bi concrete wall pra bon kuri dibole ase. To etia to chori khan bi aro etu la chinta pra to kuribo naparibo niki koine ekta janai di ase. Etia karne iman hobo. Hornbill TV apni khan ke etu laga case upor te bi latest developments khan ani thakibo. Moi reporter K Christine Kyoho with camera person Joy Watch for Hornbill TV, Dimapur.